Bible study Sam Late sungah zawhna maw, ka zawhna a tawpna Sam Late, Sam Late nambat 149, 150 sung teng sim ni. Israel in Topa phat hen, Topa phat un, Topa tungah la thahsa un. A thuman mite kikhopna sungah amah phatna sa un. Amah a bawlpa tungah Israel lungdam henla, ama kumpipa tungah Zion mite kipah ta hen. Lamna tawh amah phat unla, khuang le laiza lasahna tawh amah tungah la ngaihsa un, la ngaihsa un. Bang hang hiam cihleh amah mite tungah Topa lungdam a, minamte ngualzosah in a pahtawi hi. A ngualzawhna uhah thuman mite lungdam in diang uh henla, ama mai-ah khupdin in nuamna la sa uh hen. Minam dangte tungah phulla in ngim a pia ding, a kumpite uh sihkhau tawh hen in, a miliante uh sihkol a bul ding, a kingelhsa thukhenna bangin amaute tungah a semkhia dingin, lang nih a hiam namsau a tuai kawm un Pasian phat in awng ta uh hen. Hih pen Pasian mite ngualzawhna ahi hi. Topa phat un. Nambat 150 sungah Topa phat un, Topa phat un, ama biakinn sungah Pasian phat unla, ama vangliatna mun vantungah amah phat un. A vanglian ama sepnate hangin amah phat unla, a lian mahmahna tawh kituak in amah phat un. Pengkul aw tawh amah phat unla, kita lasahna le kham lasahna tawh amah phat un. Khuang le lamna tawh amah phat unla, khausai lasahnate le tamngai tawh amah phat un. Daltuahte tawh amah phat unla, nakpi takin a nging daltuahte tawh amah phat un. Husang thei khempeuh in Topa phat un, Topa phat un. Amen. Topa phat ciat un. Amen, amen.